ඔන්නෝලා එකතු වෙලා ඉන්නේ තවත් අපේ RAM Studios Video Games MasterClass channel එකේ වීඩියෝ එකක් එක්ක. ඉතින් මේ වීඩියෝ එකකිනුත් අපි ඔයාලට අරගෙන එනවා අලුත්ම කැටගරි එකේ වීඩියෝ එකක්. ඉතින් මේ වීඩියෝ එකත් අරගෙන ඉන්නේ මම වෙනදා වගේම රවින්දුවමන්ත. ඉතින් මේ වීඩියෝ එකේදී කැටගරි එක ගැන කතා කරොත් අපි ඕගොල්ලන්ට අරගෙන එනවා වෙනම වීඩියෝ කැටගරි එකක් ඉන්ඩස්ට්‍රි නිවුස් කියලා. ඒ කියන්නේ මේකේදී අපි කතා කරන්න යන්නේ මේ වීඩියෝ ගේම් ඉන්ඩස්ට්‍රි එකේදී ඔයා දැනගත යුතුම දේවල්. ඉතින් මේකෙදි පළවෙනි ඉන්ඩස්ට්‍රි නිවුස් එක විදිහට අපි අරගෙන ඉන්නේ UE5 එහෙමත් නැත්නම් Unreal Engine 5 කියන ගේම් එන්ජින් එකේ early access කියන version එක release එක ගැන කතා කරන්න. ඉතින් මොකද්ද මේ early access එකේ තියෙන විශේෂත්වය? ඇයි ඒක අපිට වැදගත් වෙන්නේ කියන දේවල් ටික ගැන තමයි අපි මෙතනදී කතා කරන්න කියලා යන්නේ. ඉතින් early access එක ගැන කතා කරන්න කලින් අපි පොඩ්ඩක් මේ Epic Games එහෙමත් නැත්නම් මේ Unreal Engine කියන game engine එක හදන Epic Games එක ගැන පොඩ්ඩක් කතා කරලා ඉමු. ඉතින් Epic Games කියලා කියන්නේ American video game and software developer කෙනෙක් කියලා කියන්න පුළුවන්. ඒ වගේම තමයි මේගොල්ලෝ දැන් video game publisher කෙනෙක් විදිහටත් වැඩ කරනවා. ඉතින් මේගොල්ලන්ගේ මේ headquarters එක තියෙන්නේ North Carolina වල. ඉතින් මේක මුලින්ම පටන් ගන්න මේ කම්පැනි එක ෆවුන්ඩ් කරන්නේ එහෙමත් නැත්නම් මේ කම්පැනි එක මුලින්ම ස්ටාර්ට් කරන්නේ ටිම් සුයිනි කියන පුද්ගලයා. ඉතින් එයා මේක මුලින්ම පටන් ගන්නේ පොටෝමැක් කම්පියුටර් සිස්ටම්ස් කියලා 1991 දී මේරිලෑන්ඩ් වල. ඊට පස්සේ ඒගොල්ලන්ගේ පළවෙනි කමර්ෂල් වීඩියෝ ගේම් රිලීස් එක මේ 1991 දීම මේගොල්ලෝ එළියට දානවා ZZT කියලා. එතකොට මේ කම්පැනි එක මේ ගේම් එක දානවත් එක්කම තමයි මේගොල්ලෝ Epic Mega Games.inc කියලා මේගොල්ලන්ගේ නම වෙනස් කරේ. ඊට පස්සේ 1999 දී මේගොල්ලන්ගේ හෙඩ්ක්වාර්ටර්ස් මේගොල්ලෝ මේරිලෑන්ඩ් වල ඉඳලා කේරි වලට ගෙනියනවා. එතකොට මේගොල්ලන්ගේ නම මෙතනදී මේගොල්ලෝ මාරු කරනවා Epic Games කියලා. ඉතින් Epic Games කියලා ඊට පස්සේ මේගොල්ලෝ දිගටම නම අරගෙන ඇවිල්ලා තියෙනවා. ඉතින් 1999 දී තමයි මුලින්ම Epic Games බවට පත් වෙන්නේ මේ මුලින්ම Potomac Computer Systems කියලා පටන් ගත්ත කම්පැනි එක. ඊට පස්සේ Epic Game එකෙන් ඩෙවලොප් කරනවා Unreal Engine එක සහ තව ගොඩක් games. එතකොට commercially available game engine එකක් තමයි මේ Epic Games එකෙන් හදන Unreal Engine කියලා කියන්නේ. මොකද ඕගොල්ලෝ දන්න විදිහට ගොඩක් game companies වලට ඒගොල්ලෝගේ ඇතුළේම game engines තිබ්බට ගොඩක් commercially available game engines නැහැ. ඔගොල්ලෝ දන්න විදිහට සාමාන්‍යයෙන් advanced commercially available game engines විදිහට සලකන්නේ CryEngine, Unity engine සහ මේ Epic Games එකෙන් හදන Unreal Engine. එතනිනුත් Unreal Engine එක ගොඩක් මේ මෑත කාලයේදී Unity engine එක සහ CryEngine එක පහු කරගෙන සෑහෙන දුරක් ආවා ඒගොල්ලන්ගේ Fortnite කියන ගේම් එකේ සක්සස් එකත් එක්ක. ඉතින් මේගොල්ලෝ හදපු ගේම්ස් ගැන කතා කරොත් මේ Epic Games එකෙන් Fortnite, Unreal, Gears of War සහ Infinity Blade series කියන ගේම්ස් වලින් මේගොල්ලෝ ගොඩක් සක්සස් වුණා. ඉතින් Unreal Engine කියන ගේම් නැත්නම් ගේම් එන්ජින් එක 2014 දී most successful video game engine කියලා Guinness World Record එකකුත් තියලා තියෙනවා කියලා ඕගොල්ලෝ සමහරට දන්නේ නැතුව ඇති. ඉතින් මේ විදිහට තමයි මේ Epic Games එකේ background එක හැදෙන්නේ. ඉතින් Epic Games කියලා කියන්නේ මං කියන්නේ සෑහෙන විශේෂ කම්පැනි එකක් කියලා හඳුන්වන්න පුළුවන්. මේ මොකද මේ මෑතකදී මේගොල්ලන්ගේ තියෙන බූස්ට් එකත් එක්ක. අපි බලමු මේගොල්ලෝ මොනවද ඉස්සරහට මේ ඉන්ඩස්ට්‍රි එකට කරන්න කියලා. ඊට පස්සේ මේකේ ඉන්ටරෙස්ටිංగ్ ෆැක්ට්ස් ටිකක් ගැන ගත්තොත් ඕගොල්ලෝ සමහර වෙලාවට දන්නේ නැතුව ඇති මේකේ Epic Games එකේ ඉන්නේ ඕනර්ස්ලා දෙන්න. ඒ කියන්නේ අයිතිකාරයෝ දෙන්න. පළවෙනි එකනා තමයි ටිම් සුයිනි. ඒ කියන්නේ මේ කම්පැනි එක පටන් ගත්ත එකනා. එයාට තියෙනවා 150කට වඩා shares සහ Tencent කියන කම්පැනි එක. Tencent කියලා කියන්නේ ඔයගොල්ලෝ ගොඩක්ම දන්න PUBG කියන ගේම් එකේ මොබයිල් version එක ඩෙවලොප් කරපු කම්පැනි එක. ඉතින් මේගොල්ලෝ චයිනීස් කම්පැනි එකක්. ඉතින් මේකේ 140ක් අයිති වෙන්නේ මෙන්න මේ චයිනීස් Tencent කියන කම්පැනි එකට. ඉතින් මේකේ තියෙන අනිත් විශේෂත්වය තමයි මේ Epic Games එකේ ඇතුලේ ගොඩාක් සබ්සිඩයිරිස් එහෙමත් නැත්නම් උප කම්පැනි තියෙනවා. ඉතින් ඔයාලට මේ පේන්නේ මේ උප කම්පැනි ලිස්ට් එක. මුලින්ම ගත්තොත් Epic Games වල තියෙන branches බර්ලින්, ජපාන්, කොරියා, සියැටල් සහ ස්ටොක්හෝල්ම් කියන countries වල. ඒ වගේම තමයි UK. මේ වල තියෙනවා මේගොල්ලෝගේ සබ්සිඩයිරිස් Epic Games එකේම. ඊට අමතරව ඕගොල්ලෝ ගොඩක් දන්න ArtStation කියන එක. ඊට පස්සේ Quixel ඒ වගේම තමයි ඔයගොල්ලෝ ඉස්සෙල්ලා දැකලා තියෙනවා නම් ගේම්ස් වලට මිඩල්වෙයා හදපු කම්පැනි එකක් තමයි Red Game Tools කියලා කියන්නේ. එතකොට Red Game Tools එකත් මේගොල්ලෝගේ අයිතියට අරගෙන තියෙනවා. ඊට පස්සේ Chair Entertainment, ඊට පස්සේ Cloud Gene,
ඊට පස්සේ කාමු, ඊට පස්සේ cubic motion, super ocean, hypersense, capturing reality, tonic games group, psionics, three lateral, agog labs සහ ඕගොල්ලෝ ගොඩක් දන්න sketchfab එකත් මේගොල්ලෝ ළඟදී ගත්තා සහ easy anti cheat කියන සිස්ටම් එකත් මේගොල්ලෝ මේ මෑතකදී මේගොල්ලන්ගේ කම්පැනි එක ඇතුළට ගත්තා. ඉතින් මේ වගේ වීඩියෝ ගේම් ඩෙවලොප්මන්ට් සහ ඇනිමේෂන් සහ ගොඩක් එක එක වර්ගවල කම්පැනි වලින් මේගොල්ලෝ එපික් ගේම්ස් එක ඩෙවලොප් කරගෙන යනවා. ඉතින් මෙතන තියෙන මේ කම්පැනිස් තුනකින් තමයි ඔයගොල්ලෝ ඉස්සරහට දැනගන්න සහ ඔයගොල්ලෝ දැනටම දන්න Metahuman කියන ෆීචර් එකක් අරගෙන අවිල්ලා තියෙනවා. ඉතින් Forbes මාධ්‍ය ප්‍රකාශනයට අනුව අප්‍රේල් 2021 වෙනකොට එයාගේ දල වටිනාකම ටීම් ස්වින් එකේ දල වටිනාකම බිලියන 7.4ක් මේ USD. හරිද? ලංකාවේ ගණන් වල ඉන්නේ මේ USD බිලියන 7.4ක් කියලා තියෙනවා. Bloomberg එකේ එස්ටිමේට් කරනවා එයාගේ මුළු ධනය ගත්තොත් බිලියන 9කට කිට්ටුයි කියලා. මම දන්නා බිලියන 9.4යි කියලා. ඉතින් ටීම් ස්වින්ිත් ලෝක ධනපතියන් අතර මුල්ම තැනට එන්න ටික දවසකින් පුළුවන් වෙයි කියලා හිතනවා මේ යන විදියට. මොකද මේ ඉනෝවේෂන්ස් එක්ක මේ එපික් ගේම්ස් එකේ ඉනෝවේෂන් සහ ඒගොල්ලන්ගේ බිස්නස් මොඩල් එක්ක. ඉතින් මේ දේවල් හරි ඉන්ටරෙස්ටිං නිවුස්. Unreal එක පැත්තෙන් බලද්දී Unreal engine එකටත් වඩා මොකද බිස්නස් එකක් වයිස් වුණත් ඕගොල්ලන්ට සෑහෙන දේවල් ගන්න පුළුවන් මේ ටීම් ස්වින් සහ එපික් ගේම්ස් අතර තියෙන මේ කනෙක්ෂන් එකත් එක්ක. ඊට පස්සේ අපි Unreal Engine ගැන කතා කරොත් Unreal Engine කියලා කියන්නේ Epic එකේ තියෙන game engine එක අර කිව්වොත් වගේ. එතකොට මේගොල්ලෝ game engines හතරකට අයිතීන් කියනවා. එකක් තමයි Unreal Engine 1, Unreal Engine 2, Unreal Engine 2 එකේ 2.5 සහ තව versions ආව. ඊට පස්සේ Unreal Engine 3 සහ මේ අපි දැන් පාවිච්චි කරන Unreal Engine 4. ඊට අමතරව මේගොල්ලන්ගේ පස්වෙනි game engine එකත් Unreal Engine 5 කියලා මේගොල්ලෝ එළියට දෙනවා. ඉතින් ඒක ගැන තමයි අපි අද news එකක් විදියට කතා කරන්න යන්නේ. ඒ වගේම තමයි Epic Games එකකින් වෙනම Unreal Engine marketplace එකක් දීලා තියෙනවා. ඒ creatorsලාට ඒගොල්ලන්ගේ Unreal Engine එකට වැදගත් වෙන assets market කරන්න. ඉතින් මේගොල්ලෝ Unreal Engine එක දැන් හඳුන්වන්නේ the world's most open and advanced real time 3D creation tool කියලා. ඉතින් ලේසි නැහැ. ඉතින් ඊට පස්සේ අපි බලමු Unreal Engine 5 එකේ early version එක කොහොමද වැඩ කරන්නේ කියලා. එහෙමත් නැත්නම් early access version එක. ඉතින් අපි ඒක ගැන කතා කරන්න කලින් මුලින්ම මේගොල්ලෝ එළියට දාපු මේක දැන් කලින් අවුරුද්දකට කලින් තමයි දැම්මේ. ඊට පස්සේ තමයි මේ මෑතකදී Unreal Engine 5 එක early access version එක මේගොල්ලෝ එළියට දැම්මේ public available වෙන විදිහට කට්ටියට පාවිච්චි කරන්න. ඉතින් අපි මුලින්ම බලමු පළවෙනියට මේගොල්ලෝ Unreal Engine 5 එකට දාපු වීඩියෝ එක මොකද්ද නැත්නම් ට්‍රේල් එක මොකද්ද කියලා. It might be.
right. ඉතින් ඔයාට Unreal Engine 5 එකේ early access video early access නෙමෙයි ට්‍රේලර් එක බැලුවාට පස්සේ ඔයගොල්ලෝ කලින් දැකලා තිබ්බ නැත්නම් මං හිතනවා ඔයගොල්ලන්ට තියෙනවා ලොකු ෆීලිං එකක් ගැන කියලා. අනිවාර්යයෙන්ම ඔයා කලින් ගේම්ස් ගැන ටිකක් හොයපු කෙනෙක් නම් ඔයාට ඊටත් වඩා ඒක ෆීලිං එකක් තියෙනවා. මොකද එන්න ඔයගොල්ලන්ට හිතා ගන්න පුළුවන් ගේම්ස් කියන දේ ෆිල්ම්ස් උත් පහු කරගෙන යන තැනකට සමහර වෙලාවට එන්න පුළුවන් කියලා. හරි. මොකද එච්චර මේ Unreal Engine 5 කියන එක දැනට තියෙන ගොඩක් ගේම් එන්ජින්ස් දැනට තියෙන මම හිතන්නේ හැම ගේම් එන්ජින් එකම පහු කරගෙන යන මට්ටමේ ඩෙවලොප්මන්ට්ස් එක තමයි අරගෙන ඇවිල්ලා තියෙන්නේ. ඒකයි මේගොල්ලෝ Unreal Engine 4 එකේ තාම අතර මැග හිටියත් Unreal Engine 5 කියලා මේක වෙනමම රිලීස් කරන්නේ. ඒකට හේතුව මේගොල්ලන්ගේ තියෙන මේ ටෙක්නොලොජිකල් ඇඩ්වාන්ස්මන්ට් එක. ඉතින් Unreal Engine 5 කියන එක දැන් early access තියෙනවා developers වලට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් වෙන විදිහට ඒගොල්ලෝ offer කරලා තිනවා ඕගොල්ලන්ට ඒ features test කරන්න සහ ඕගොල්ලන්ගේ ඉස්සරහට එන games prototype කරන්න. ඒ කියන්නේ ඕගොල්ලන්ට දැම්ම ඕගොල්ලන්ගේ games මේ Unreal Engine 5 එකෙන් හදන්න පටන් ගන්න පුළුවන් කියලා ඒගොල්ලෝ කියලා තියෙනවා. කිසිම ප්‍රශ්නයක් නැතුව. එතකොට මේගොල්ලෝ කියනවා Unreal Engine 5 will deliver the freedom, fidelity and flexibility to create next generation games that will blow players minds. ඒ කියන්නේ players ලගේ ඔළුව ඒ කියන්නේ mind එක blow වෙන මට්ටම පුපුරන මට්ටමට ඔයගලන්ට next generation එකේ games හදන්න පුළුවන් මේ Unreal Engine 5 එක පාවිච්චි කරලා කියලා. ඉතින් ඔයාලා Unreal Engine 5 එක පාවිච්චි කරනවා නම් කොහොමද හරියටම පාවිච්චි කරන්න කියලා ඒ ටෙක්නොලොජිස් ටික හොඳටම ගන්න බලන්න. මොකද ගොඩක් වෙලාවට අපි දකින දෙයක් තමයි ගොඩක් වෙලාවට මේ Unreal Engine 4 එක උනත් පාවිච්චි කරලා හැදෙන games ඒ Unreal Engine 4 එකට යන්න පුළුවන් උපරිම මට්ටමේ තියනවාද කියන දේ. එතකොට Unreal Engine මොකක් හරි ටෙක්නොලොජි එකක් අරගෙන එනවා නම් අපිත් එතකොට ඒකට රෙඩි වෙන්න ඕනේ. හරි ඒගොල්ලන්ගේ උපරිම ක්වොලිටි එකකින්ම අපි ඒ ළඟටම එන්න කොහොම හරි අපිත් ගේම් එක හදන්න ඕනේ කියලා. ඉතින් මේ ෆීචර්ස් පාවිච්චි කරනවාට ඉගෙන ගන්න වෙනවා. හරි. ඉතින් මේගොල්ලෝ අලුත් ෆීචර්ස් පබ්ලිෂ් කරලා තියෙනවා Nanite, Lumen සහ තව ඕපන් වර්ල්ඩ් සිස්ටම් එකකට ඒගොල්ලෝ යන්න පුළුවන් විදිහට වර්ල්ඩ් පාටිෂන් සිස්ටම් එකක් හදලා තියෙනවා. ඉතින් මේ වගේ තව ගොඩක් ෆීචර්ස් තියෙනවා මේ Unreal Engine 5 වල. ඉතින් මේවා ඕගොල්ලෝ අනිවාර්යෙන් දැනගන්න ඕනේ. Unreal Engine 5 එක ඕගොල්ලෝ පාවිච්චි කරලා ඒකේ තියෙන බේසික්ස් වලින් ගේම් එකක් හදන එක නෙමෙයි වැඩි. Unreal Engine 5 වල උපරිම ඒ තියෙන ෆීචර්ස් අරගෙන ඒ කැපැසිටි එක අරගෙන ගේම් එකක් හදන එකයි කරන්න ඕනේ. ඉතින් Unreal Engine 5 එකේ දැන් මේ early access එකක් නේ. early access කියලා කියන්නේ මේ Unreal Engine 5 එකේ final version එක නෙමෙයි ඔයගොල්ලන්ට දීලා තියෙන්නේ. මේක නිකන් test version එකක් දීලා තියෙන්නේ. එතකොට Unreal Engine 5 එකේ final version එක මේගොල්ලෝ කියනවා 2022 මුල හරිය වගේ මේගොල්ලෝ රිලීස් කරන්න ඉන්නවා. ඒ කියන්නේ ඊළඟ අවුරුද්දේ. ඉතින් අපිට ගොඩාක් ඇඩ්වාන්ස්මන්ට්ස් බලා ගන්න පුළුවන් වෙයි කියලා හිතනවා. Unreal Engine 5 කියන එකත් මෙච්චර ඉක්මනට හැදුවා නම් Unreal Engine early access එකත් මෙච්චර ඉක්මනට හැදුවා නම් 5 කියන final version එකත් 2022 වෙද්දී අවුරුද්දක් ඇතුළත වගේ සෑහෙන ලොකු ප්‍රමාණයකින් improve වෙලා එයි කියලා අපිට විශ්වාස කරන්න පුළුවන්. ඉතින් අපි බලමු මේකේ එකින් එක features. ඊට කලින් ඕගලන්ට පුළුවන් unrealengine.com එක/UE5 කියන link එකට ගිහිල්ලා මේ Unreal Engine වල අලුතෙන් ඇවිල්ලා තියෙන features ගැන බලලා ඒකේ early access version එක download කරගන්න. ඒ වගේම තමයි මේගොල්ලෝ ඒගොල්ලන්ගෙම sample project එකක් දෙනවා Valley of Ancient කියලා. ඉතින් ඕගොල්ලෝ මේ trailer එකේ දැක්ක ඒ project එක තමයි මේ Valley of Ancient කියලා කියන්නේ. එතකොට ඕගොල්ලන්ට මේ project එක sample project එක අරගෙන බලන්න පුළුවන් ඒගොල්ලෝ කොහොමද Unreal Engine 5 එකේ මේ project එක හදලා තියෙන්නේ කියලා. ඒ වගේම තමයි early access build has only been tested on game development workflows and offers a chance for game developers to go hands on with some of our most exciting new features. ඒ කියන්නේ මේගොල්ලෝ කියනවා Unreal Engine එකේ early access එක ගොඩක් game development workflows වල විතරයි test කරලා තියෙන්නේ. එතකොට additional features improvements එනවා. ඒ කියන්නේ අනිත් industries වල ඒ කියන්නේ films වලට virtual production වලට architecture පැත්තට එනේවත් මේගොල්ලෝගේ final version එකේදී ගොඩක් විට polish වෙලා ඒවට ටෙස්ට් කරලාම මේගොල්ලන්ගේ version එක දානවා කියලා තමයි මේගොල්ලෝ ඉන්ෆෝම් කරලා තියෙන්නේ. ඉතින් අපි මුලින්ම කතා කරන්න යන්නේ මේගොල්ලෝ අරගෙන ඇවිල්ලා තියෙන මේ Nanite කියන තනි කරන වීඩියෝ ගේම් ඉන්ඩස්ට්‍රි එක අනිත් පැත්ත හරවන මේගොල්ලන්ගේ ෆීචර් එක. ඉතින් Nanite කියලා කියන්නේ virtualized micropolygon system lets users create games with massive unprecedented
amounts of geometric detail. ඒ කියන්නේ මේ nanite කියන එකට දැන් ගොඩක්ම වෙලාවට ඉස්සර ඉඳලා මොකද්ද මේ 3D ඔයගොල්ලෝ හදන එක්කෙනෙක් නම් ඔයගොල්ලෝ games develop කරන කෙනෙක් නම් දන්නවා video game එකක් ඇතුලේ තියෙන 3D models වල polygon count කියන එක මාර ඔලුවට ඉස්සරහට යනවා. මොකද ඒකෙන් තමයි game එකේ performance ටික රඳව ගන්නත් ඕනේ. එතකොට ඒකෙන් look එක රඳව ගන්නත් ඕනේ. එතකොට look එකද performance එකද කියන තැන developer හිර වෙනවා. හැබැයි මේගොල්ලෝ මේ ගේන nanite කියන virtualized micro polygon system එක නිසා අපිට කෙලින්ම ZBrush කියන software එකේ මිලියන් ගණන් polygon තියෙන model එකක් වුණත් කිසිම optimization එකක් නැතුව Unreal Engine එකට direct import කරන්න පුළුවන්. ඉතින් ඒක තමයි මේකේ තියෙන ලොකුම feature එක. ඉතින් මේගොල්ලෝ කියනවා directly import film quality source assets. ඒ කියන්නේ දැන් films වලට සාමාන්‍යයෙන් scenery wise නේ rendering කරන්නේ. එතකොට ඒ අදාළ scenery එකට අදාළ models ටික විතරක් හොඳ quality එකකින් මේගොල්ලන්ට හදන්න පුළුවන්. හැබැයි games වල එහෙම නෙමෙයි, මුළු world එකම ගත්තම මුළු game එකම සහ ඒක පාවිච්චි කරන කෙනාගේ computer එකේ performance ඒ හැම දෙයක්ම මත රඳා පවතිනවා මේ assets වල polygon count එක කියන එක. එතකොට මෙච්චර කල් මේ තිබිච්ච limitation එක අයින් කරලා දැන් film quality assessment, ඒ කියන්නේ millions of polygons තියෙන assessment කිසිම limitation එකක් නැතුව, කිසිම real time මේ frame rate එක වෙනස් වෙන්නේ නැතුව, කිසිම noticeable loss එකක් නැතුව අපේ game engine එකට import කරන්න පුළුවන් මේ nanite system එක හරහා. මේගොල්ලෝ කොහොමද මේක කරලා තියෙන්නේ? අපි ඒක ගැන ඉස්සරහට කතා කරමු. ඉතින් මේගොල්ලෝ කියනවා nanite intelligently streams and processes. ඒ කියන්නේ මේක නිකන් AI එකක් විදිහට වැඩ කරන සිස්ටම් එකක් කියලා අපිට එකාතකට නිගමනය කරන්න පුළුවන්. මොකද එයා ඒක intelligently මේක බලා ගන්නවා කියලා කියනවා. එතකොට only the detail you can perceive, largely removing poly count and draw call constraints and eliminating time consuming tasks such as baking details to normals map. ඒ කියන්නේ ඔයගොල්ලෝ සාමාන්‍යයෙන් දන්නවනම් normal map කියලා තියෙනවානේ 3D models වල detail ගන්න පුළුවන් system එක. එතකොට normals map ඉස්සර පාවිච්චි කරේ මොකටද? high poly detail එකේ ඒ detail ටික normal map එකකින් low poly model එකට ගන්න. එතකොට මේ normal map කියන maps ආයමත් එහාට මෙතනින් ඕන වෙන්නේ නැහැ කියලා මේගොල්ලෝ කියනවා මේ nanite system එක ඇතුළේදී. එතකොට nanite system එක ඇතුළේදී normal map එකක් නැතුව කෙලින්ම million polygon count එකම ගේන්න පුළුවන්. ඒ වගේම තමයි LODs කියලා කියන්නේ games වල ඔයගොල්ලෝ දන්නවනම් ගොඩක්ම optimization method එකක්. ඉතින් LODs ගැනත් අපි ඉස්සරහට basics යටතේ basics category එක තියෙන යටතේ tutorial වලින් ගේන්න බලාපොරොත්තු වෙලා ඉන්නවා. ඉතින් මේ LODs වල manual කරන එක හෝ ඒක manually configure කරන දේවල් කිසි දෙයක් කරන්න ඕනේ නැහැ. මොකද ඒක automatically මේ nanite system එක ඇතුලේ මේගොල්ලෝ control කරනවා. ඉතින් ඒක තමයි මේ nanite system එකේ ලස්සන. ඉතින් අපි ඊළඟ feature එක කතා කරන්න කලින් බලලා ඉමු මේ nanite එකේ පොඩි showreel එකක් මේගොල්ලෝ පෙන්නන. So what does Nanite mean for artists? It means freedom. It means freedom of choice in terms of the assets that you can use. Now you don't have to worry about generating normal maps or low resolution proxies. You can load in full movie quality assets straight into the engine and be able to use them in your game. So one thing that Nanite opened up to us was the ability to bring in really high quality assets from asset libraries. Like in this case, we used a lot of Quixel assets. The Quixel Megascans is the world's largest scan library, and it consists of scans from all over the planet. And being able to use them in all their high poly and high res glory in real time was absolutely fantastic. We did not have to customize any of those. Like if you kind of look behind the scenes of some of the content we have, it's super kit bashed. There's a ton of assets just kind of all slammed together. It's literally just drag it in and it's great. Some of these assets we're talking tens of millions of triangles for an individual asset. We're talking about entire scenes made up of billions and billions of triangles. The artists brought in the assets and were able to compose the scene the way it made the most sense for them to do it. They were able to just make the art in whatever way made the most sense to them
import it and then let the engine handle the details. What are you guarding? Previously, artists would start from a really high resolution source asset and bake it down to a low poly model and generate a normal map out of this. So artists don't have to do this step anymore, it's just automatically done by Nanite. And so what Nanite technology unlocks is to really liberate the artists so that they can deliver on their vision. Nanite is like magic to me. Being able to bring these highly detailed models into Unreal without compromise is just game-changing. ඉතින් Nanite කියන සිස්ටම් එකත් එක්ක මේගොල්ලෝ තවත් පිස්සු හැදෙන ෆීචර් එකක් අරන් වෙලා තියෙනවා. ඒක තමයි Lumen කියලා කියන්නේ. ඒකෝ Lumen is a fully dynamic global illumination solution that lets users create dynamic believable scenes. ඒ කියන්නේ මේක කෙලින්ම global illumination lighting system එක. global illumination කියනකොට ඔයගොල්ලෝ දන්නවනම් GI කියලා අපි කෙටියෙන් හඳුන්වනවා මේ 3D field එකේදී global illumination කියනකොට. ඒකට මේක fully dynamic කියලා කියන්නේ මේක dynamically වෙනස් වෙන විදිහට තමයි හදලා තියෙන්නේ. එතකොට මේක මට දැම්මම ටෙක්නිකලි එකපාර පැහැදිලි කරන්න අමාරුයි. ඕගොල්ලොන්ට සාමාන්‍ය හරි ගේම් ඩෙවලොප්මන්ට් ගැන නොලෙජ් එකක් තියෙනවා නම් ඕගොල්ලන්ට මේක තේරුම් ගන්න ලේසි වෙයි. එහෙම නැත්නම් අපි මේවා ගැන පස්සේ අපේ ගේම් ඩිසයිනින් ඒ ඩෙවලොප්මන්ට් තියරිස් ගැන කතා කරනකොට අපි තව එක්ස්ප්ලেইন කරලා කතා කරමු. එතකොට මේ Lumen කියන එකත් එක්ක indirect lighting adapts and the fly to changes to direct lighting or geometry such as changing the sun's angle with the time of the day, turning on a flashlight and opening exterior day. ඒ කියන්නේ indirectly එන lighting මේගොල්ලන්ගේ කිසිම ප්‍රශ්නයක් නැතුව පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් මේ geometries අතර. ඒ කියන්නේ මේ දැන් dynamic lighting කියලා කියන්නේ ගොඩක් දෙකක් තිබ්බනේ. ඒ කියන්නේ Unreal Engine වල තියෙනවා static lighting, dynamic lighting කියලා. එතකොට මේ static lighting කියන part එක අයින්ම කරලා දාලා කෙලින්ම dynamic lighting කියන එක පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. මොකද static lighting කියන කොටසේ තමයි අර නිකන් light bake කරලා හැම එකටම අර හැම object එකටම light එක වැටෙනම කොහොමද add වෙන්නේ කියලා ඒකට වෙනම light map UV එකක් තියෙනවා. ඒ වගේ දේවල් තියෙනවා. එතකොට ඒ ඔක්කොම අයින් කරාම මේගොල්ලෝ කෙලින්ම direct lighting or geometry කියන part එකෙන් indirect lighting කියන එක මේගොල්ලෝ control කරනවා. එතකොට sun's angle එක කියන්නේ ඉරේ angle එක වෙනස් කරද්දී ඒ date එක day time එක වෙනස් වෙන එක, ඊට පස්සේ flash light එකක් හරි මොකක් හරි exterior door එකක් හරි open කරපුවාම ඒ එළියේ තියෙන light එක ඒ building එක ඇතුළට එන එක. දැන් ඉස්සර නම් game වල ගොඩක් වෙලාවට ඒ එළියේ තියෙන sun එකේ ඒ sun කියන source එකේ light එක නෙමෙයි ගයක් ඇතුළට වදින්නේ. ඒකට වෙනම light building එක ඇතුළට වෙනම light sources වෙනම setup කරන්න ඕනේ. එතකොට මෙතනදී ඒ හැම එකම eliminate වෙනවා. එතකොට මේගොල්ලෝ අර කිව්වත් වගේ කියනවා this means you no longer have to author light map UVs. අර කිව්වා වගේ manually වෙනම UV maps දෙකක් හදන්න ඕනේ text එකකට සහ light map වලට කියලා. light map UV එක මේගොල්ලෝ වෙනමම eliminate කරලා තියෙනවා කෙලින්ම dynamic lighting එක. ඊට පස්සේ reflection captures එහෙමත් නැත්නම් reflection orbs ඕගොල්ලෝ දැකලා තියෙනවනේ lighting වල පාවිච්චි කරනවා. මෙතනින් එහාට ඕන වෙන්නේ නැහැ. මොකද මේවා ඔක්කොම manual මේගොල්ලෝ දැන් manual නෙමෙයි automatically ඔක්කොම මේගොල්ලෝ දැන් මේ Lumen කියන feature එක හරහා මේගොල්ලෝ මේ දේවල් ටික control කරලා තියෙනවා. ඉතින් මට පුළුවන් විදිහට මම ඔයගලන්ට explain කරලා කිව්වා. ඔයගලන්ට සමහරවිට game development ගැන ඔයගොල්ලෝ අලුත් නම් ඔයගලන්ට සමහරවිට මේක තේරෙන්නේ නැති වෙන්න පුළුවන්. හැබැයි මේක වචනේ පරිසමාප්තාර්ථයම පොඩි පිස්සුවක් කියලා කියන්න පුළුවන්. ඔයගොල්ලෝ ඒ දේ ගැන ඉගෙන ගත්තොත් කලින් තිබ්බ ටෙක්නොලොජි එක බලද්දි මේ Lumen සහ Nanite කියන systems දෙක. ඉතින් අපි Lumen වලට පොඩි වීඩියෝ එකක් බලමු කොහොමද මේ Lumen කියන එක වැඩ කරන්නේ කියලා. So Lumen is our new global illumination technology. It allows lighting to bounce all the way around a scene. So you get very realistic interactions, and it's not a baking process, it's completely live. So you can move geometry, open a wall, open a window, and you get live results in front of you that look just like they would do to a camera.
it really unleashes the power of bounce light. And bounce light to photography and cinematography is the holy grail. So when we turn on Lumen and we can have bounce light with no baked lighting at all, with real-time response to lights moving, it frees us up to get in there and really look at how the shot's composed, how the lighting's helping tell the story, so we can spend more time moving things around and not worrying about locking to a certain setup and then pretending that we have the light there. The type of games that would have previously been considered, or game designs that had been modified because, oh, well, you have to make the compromise between either having a dynamic world that doesn't look very good, or to have a static world that is lit really nice. You can now have a dynamic world that just changes, reacts to the player, all of it looking just as nice. Artists have been waiting for dynamic GI and begging for it for a long time. I think they are going to be ecstatic to finally get what they've been asking for so long, and to get it in a way that isn't nearly as compromised as what anyone might have seen before. ඊළඟට අපිට වුණත් ඉස්සර තිබ්බ ප්‍රශ්නය තමයි මොකද අපේ level designing කරන්නේ ප්‍රභාත්. එතකොට එයා වුණත් ඉස්සර කියන එක තමයි මේ Unreal Engine කියන එකේ මේ open world game එකක් හදනවා කියන එක හරි අමාරුයි. Ubisoft එකේ වගේ නම් ඒගොල්ලෝගේ game engines තියෙනවා. ඒගොල්ලන්ට open world හදන්න ඒගොල්ලන් game engines optimize කරගෙන තියෙන්නේ. ඒ වගේ දේවල් අර අපි කතා වෙනකොට අපි කතා වෙනවා. එතකොට දැන් මේගොල්ලෝ මේ අලුත් version එකේ ඇත්තටම මේගොල්ලෝ open worlds වලට යන විදියට මේ game engine එක design කරලා තියෙනවා. ඒ කියන්නේ කිසිම ප්‍රශ්නයක් නැතුව open world එකක් උනා design කරන විදියට. One of our goals to make the creation of open worlds faster, easy and more collaborative for teams of all sizes. එතකොට open world එක collaborative විදියට game development team එක ඇතුලේ හදන්න පුළුවන් වෙන විදිහට මේගොල්ලෝ ගොඩාක් features අරගෙන එනවා. The new world partition system in Unreal Engine 5 changes how levels are managed and streamed, automatically dividing the world into grid and streaming the necessary cells. ඒ කියන්නේ මුළු open world එකක් තියෙනවා නම් ඒ මුළු open world එක මේගොල්ලෝ කොටස් කරලා ඒ කොටසට විතරක් game engine එක ඇතුලේ වෙනස්කම් කරන්න ඉඩ දෙනවා. හිතන්නකො මුළු open world එකක් තියෙනකොට ඒ open world එකම ඔක්කොම එකපාර rendering වෙනවා නම් ඒකට සෑහෙන cost එකක් යනවනේ. එතකොට ඔයාගේ machine එකේ performance අනුව ඔයාට එකපාර ලොකු open world එකක තියෙන එක පොඩි තැනක් වුණත් changes කරලා level designing part එක කරන්න අමාරුයි. මොකද අර ඔක්කොම තියෙන නිසා වටේ calculate වෙන නිසා. හැබැයි මේගොල්ලන්ගේ වෙනම දැන් අලුතෙන් ඇවිල්ලා තියෙනවා world partition system එකක් කියලා. ඒකෙන් කරන්නේ ලොකු open world එකක් තියෙනවා නම් ඒකෙන් කොටසක් විතරක් වෙන් කරගෙන calculation වලට වෙන් කරගෙන ඒ කැලේ ඇතුලේ විතරක් ඕගොල්ලන්ට ඒ level designing part එක කරන්න පුළුවන්. ඒ වගේම තමයි team members ලටත් එකපාර වැඩ කරන්න පුළුවන් වෙන විදිහට මේගොල්ලෝ මේ system එක හදලා තියෙනවා. ඒ වගේම තමයි මේකේ data layers තියෙනවා. ඒගොල්ලන්ගෙන් different variations හදන්න පුළුවන් එකම world එකේ day time එකේ night time එකේ versions වගේ උදාහරණයක් විදිහට හදන්න පුළුවන් වෙන විදිහට මේගොල්ලෝ data layer system එකකුත් හදලා තියෙනවා variations හදන්න එකම map එකේ. එතකොට අපි හිතමුකෝ ඕගොල්ලන්ගේ game එකේ තියෙනවා එකම game එකේ එකම map එකක් තියෙනවා. ඒක game එකේ තැන් දෙකකදී පාවිච්චි වෙනවා. එකක් දවල් එකක් රෑ එකක lighting වෙනස් ඒ මොකක් හරි system එකක්. එතකොට එකම map එකේ ඒ data layers වලින් ඒ ටික save කරගන්න පුළුවන්. ඒ data ටික වෙන වෙනම නිකන් අර duplicate කරලා වෙන වෙනම maps හදන්න නැතුව. ඉතින් මේගොල්ලෝ මේ open world කියන එකට සහ මේ map generation pipeline එකේදී ගොඩක් ලොකු support එකක් දීලා තිනවා මේ Unreal Engine 5 එකේ මේ තියෙන අලුත් system එක හරහා. ඊට පස්සේ animations වලට යන්න කලින් අපි බලමු කොහොමද මේ world partition system එක නැත්තම් අපි කතා කරපු open world system එක වැඩ කරන්නේ කියලා. Mega assemblies are the natural next step for us in removing even more barriers for artists in crafting their worlds. By combining existing assets from the Megascans library, our artists are pre-assembling elements that can be quickly accessed and leveraged to populate your scenes. Using the Moab set, let's add an assembly to our scene. And just like that, we were able to quickly change the composition of this area in our map. With UE5, we are reimagining what collaboration looks like for teams and projects of all sizes.
A common challenge when collaborating on large worlds is deciding how to structure map content so that everyone on the team can easily work without asset contention, while also avoiding painful merge conflicts. A new system called World Partition makes traditional world-building workflows obsolete by changing the way that we think about map files. Rather than requiring artists to build out map content as a series of streaming levels, World Partition allows teams to think of a single map as one large world that gets broken down automatically into many smaller, streamable cells on a grid. These cells can be selectively loaded or unloaded in the editor to save on edit time resources, allowing artists to only load up the sections of the map that they need. On top of that, changes to actors in a World Partition map are tracked at the actor level, not the map level. This one file per actor approach empowers different team members to work on different actors in the same map, without having to worry about their changes getting clobbered in a merge or having to revert to get someone else's edits. Now, this approach means you could have artists lighting, set dressing, and reworking the landscape simultaneously, all within the same virtual space. Managing this much content at runtime typically requires a ton of thought about how to stream relevant content in and out to stay inside performance budgets. Fortunately, World Partition handles that as well. At runtime, only the cells in a user-defined radius from our player are loaded, and as we move, new cells are streamed in, while cells no longer needed are replaced by their lower resolution, hierarchical level of detail, or HLOD version. And since all projects have different requirements, the cell size and loading radius are fully configurable to match each project's content streaming needs. Another feature that comes along with World Partition is data layers. Data layers are a way to categorize map assets and collectively enable or disable them when you want to alter the state of the world. Working in data layers, a separate group of artists was able to assemble a mythical reimagination of the environment with more interactive elements for our demo. Right. ඉතින් animation part එකට එනකොට මේගොල්ලෝ කියනවා all the incredible detailed characters in dynamic real time environments with Unreal Engine 5's powerful animation tool set. එතකොට මේගොල්ලෝගේ මේ අලුතෙන් මේ animation tool set එකක් හදලා තිනවා Unreal Engine 5 එකේදී ඒකේ characters dynamically ඒ real time environment එකත් එක්ක merge වෙනවා. හරි merge වෙන විදියකට තමයි මේගොල්ලෝ හදලා තියෙන්නේ. ඔයගොල්ලෝ දන්නවා නම් IK FK ඒවා ඔක්කොම ඒ environment එකට අනුව change වෙනවා. It is working in concepts you can iterate fast and more accurately without the need for time consuming round tripping. ඊට පස්සේ artist friendly tools like control rig lets you quickly create rigs and share them across multiple characters, post them in sequence and blah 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 කියලා ඒගොල්ලෝ කියලා දෙනවා. ඒ කියන්නේ මේකේ වෙනම animation system වලට Unreal Engine 4 එකේ ඉඳලාම ආව වෙනම control rig කියලා system එකක්. ඒ control rig එක මේගොල්ලෝ Unreal Engine 5 එකේදී තව ඊටත් වඩා advance කරලා advance විදියට අරගෙන අවිල්ලා තියෙනවා. ඉතින් control rig එක මේගොල්ලෝ ඇත්තටම Unreal Engine 4 එකේදී කරපු test එකක් විතරයි. Unreal Engine 5 එකේදී තමයි මේකේ full potential එකත් එක්ක මේ control rig part එක ඇවිල්ලා තියෙන්නේ. ඊට පස්සේ motion wrapping, ඊට පස්සේ you can dynamically adjust the character's root motion to align the different targets of a single animation. එතකොට මේ විදිහේ animation part එකේ මේගොල්ලෝ ගොඩක් improvement එකක් කරලා තිනවා ඒ dynamically change වෙන දේවල් එක්ක. ඉතින් අපි මේකෙදි පොඩි වීඩියෝ එකක් බලලා ඉමු කොහොමද මේ animation part එක වැඩ කරන්නේ කියලා. At runtime, we can swap between these two modes, streaming thousands of actors in and out, and enter into the dark world. Let's see this in action as we go back to Chance. Thanks, Galen. Many runtime and interactive frameworks in Unreal Engine are getting significant updates in UE5. One thing we've added for animation is an experimental new full-body IK solver, which is designed to give you better results with less work. Here, you can see it in action as the rig for our player character, Echo, corrects itself to adjust for variations on the ground below her. It's deterministic, reliable, and around 10 times faster than before. To build and maintain more scalable gameplay systems, we've also added a new framework called Game Feature Plugins that will allow you to build and ship game content in a more modular way. With Game Feature Plugins, numerous core gameplay features can be built in parallel with better encapsulation and finer content organization. Game Feature Plugins allow developers to add activation instructions to extend base game functionality, register new input actions for players, and interface with other frameworks such as animation. When we shifted into the Dark World, we also activated a new game feature to give Echo a brand new attack ability.
All of the assets and logic needed for the ability, including new animations, input controls, blueprint code, VFX, and audio, are contained inside this plugin, and core game classes have no idea that these assets exist until we activate it. We've also added a feature called Animation Motion Warping, which allows you to manipulate root motion animations to adapt them to the world. Echo's vault animation was authored to the specific dimensions of this rubble. Leveraging motion warping, we were able to add notify states in the vault animation asset that can react to transform data passed in via blueprints. This allowed us to reuse the same animation to vault over other assets of different dimensions, like these pieces of debris, by sending information about their size into the motion warping system. Before triggering the vaulting animation, a blueprint script determines her rotation, how high up she jumps, how far she needs to move to get to the other side, and where her feet should land. Motion warping then adapts the root motion of the vault animation to match this data. Also, for the Rift Interact animation, we used motion warping to place Echo in the perfect position in order to ensure her hand would always touch the rift. So on the topic of animation, Unreal Engine 5 also includes our in-editor rigging tool, Control Rig. Meet the Ancient, a film-quality creature imagined and built by our friends at the Aaron Sims Creative Company. We partnered with Aaron Sims and his group of talented artists to concept the Dark World and to bring it to life through an enormous mythical adversary. Now, every single animation for the Ancient was authored wholly in Engine by the Aaron Sims creative team using Control Rig and Sequencer, our linear cinematic animation tool. Also, just to push the boundaries a bit, they even built it out of a collection of nanite meshes totaling over 50 million triangles attached directly to the skeleton. Control Rig was designed to keep artists close to their creations without having to bounce back and forth between software packages, allowing them to quickly iterate, all inside Unreal. While imagining the battle between Echo and the Ancient, we wanted to give the creature a heavy laser attack that Echo would have to avoid. We needed it to track Echo's location in the arena and fire a slow, sweeping blast towards her. Taking advantage of the full-body IK solver mentioned earlier, we were able to influence the direction and distance the Ancient reaches out during the firing animation, based on where Echo is in the scene. Let's see the results. Here is what the base firing animation looks like. And here it is again, with the full body IK post-process layers enabled, and our info about Echo passed into Control Rig. With full body IK and Control Rig, designers and artists can now author fully dynamic animations that react to gameplay without having to build complex animation state machines composed of numerous animation assets. ඊළඟට editor workflow ඒ කියන්නේ මේ Unreal Engine user interface එකට තමයි අපි editor එක කියලා කියන්නේ Unreal Engine editor කියලා කියන්නේ. The revamped Unreal Editor provides an updated visual style, streamlined workflows and optimized use of screen real estate, making it easier, faster and more pleasing to use. ඒ කියන්නේ මේගොල්ලෝ මේ editor එකේ visual style එකේ ඉඳලා වෙනස් කරලා තියෙනවා. අත්‍තරම Unreal Engine 5 එක දැක්ක ගමන් මට එකපාර හිතුණා මේක නිකන් Cry Engine එකේ look එක ළඟටම ඇවිල්ලා තියෙනවා වගේ. මොකද Cry Engine එකේ ඉස්සර තිබ්බ ගොඩක් ලස්සන user interface එකක් නැත්නම් user interface design එකක්. අපි ඒ කාලෙත් කතා කර හිටියේ ප්‍රභාතුති අපේ level design කරන එකනත් එක්ක මම කතා කර හිටියේ අපිට Unreal Engine එකටත් ඒ වගේ interface එකක් ආව නම් කොයි වගේ තියෙයිද කියලා නේද. ඉතින් ඒක 2015 වෙදී අපි විතර කතා කරේ. එතකොට දැන් ඒක මේගොල්ලෝ Unreal Engine 5 එකේදී කරලා තියෙනවා. ඉතින් මේක ගොඩක්ම Unreal Engine 4 එකටත් වඩා ගොඩක්ම ඇහැට උනත් හුරු වෙන විදිහට ලස්සනට මේ editor එකේ visual style එක ඊට පස්සේ workflows වලට හරියන විදිහට ඒ Windows tabs ඒ දේවල් ටික ඒගොල්ලෝ මාර ලස්සනට මේගොල්ලෝ වෙනස් කරලා තියෙනවා මේ Unreal Engine 5 එකේදී. ඉතින් Unreal Engine 5 එක ගොඩක්ම සක්සස් කියලා කියන්න පුළුවන් මෙන්න මේ හේතුවත් එක්ක. මොකද user interface එක කියලා කියන්නේ මොකක් හරි software එකක ප්‍රධානම දේ. මොකද ඒකත් එක්ක තමයි වැඩ කරන මිනිස්සයා වැඩ කරන්නේ. ඉතින් ඒක edit කරනවා කියලා කියන්නේ මේ features වලටත් වඩා සෑහෙන ලොකු දෙයක්. To free up more space for viewport interactions, ඒගොල්ලෝ viewport එක කියලා කියන්නේ අර preview එක පෙන්වන තැන. ඉතින් ඒකට
ගොඩක් වෙලාවට content browser එක ඒව ගොඩක් වෙලාවට collapse කරන්න පුළුවන් වෙන විදිහට bar විදිහට ඒගොල්ලෝ හදලා තියෙනවා. ඒ වගේම තමයි shortcuts දීලා තියෙනවා. ඒව ටක් ගාලා open කරගන්න. එතකොට ඒව shortcuts වලින් ටක් ගාලා close කරාම ඕගොල්ලන්ට පුළුවන් viewport එකට ගොඩක් තැන දෙන්න. මොකද Unreal Engine පාවිච්චි කරනවා නම් ගොඩක් වෙලාවට level designing programming වලදී සහ animation වලදී අපිට සාමාන්‍යයෙන් monitor දෙකක්වත් අඩුම තියාගන්න වෙනවා. මොකද ඒකේ තියෙන space එක අපිට ඉතුරු කරගන්න ඕන නිසා. I think මේක දැන් එක screen එකේ වුණත් සාමාන්‍ය විදිහෙන් තව effectively වැඩ කරන විදිහට මේගොල්ලෝ මෙන්න මේ docking system එක UI system එක හදලා තියෙනවා. ඊට පස්සේ you can now quickly access frequently used properties in the detail panel with a new favoriting system, while the new create button on the toolbar lets you easily place actors onto your world. එතකොට මේගොල්ලෝ actors place කරනවට සහ ඕගොල්ලන්ට කැමතිම ඒ ගන්න පුළුවන් ඒ කියන්නේ ඕගොල්ලෝ frequently ඒ කියන්නේ ඕගොල්ලෝ ගොඩක්ම පාවිච්චි කරන panels තියෙනවා ඕගොල්ලන්ට ඒවා ගන්නට ඒ properties ඒවා ඔයාට කැමති විදිහට custom කරගන්න engine එක ඇතුලේ මේගොල්ලෝ ඉඩ දීලා තියෙනවා. ඉතින් editor workflow එකත් අපි බලමු කොයි වගේද Unreal Engine එක ඇතුලේ තියෙන්නේ කියලා. Okay, welcome to the brand new UI in Unreal Engine 5. While a lot of the same features and functionality that you've come to know in UE4 are still present in the new UI, we've added several new systems that put you at the center of the experience. For example, the content browser can now be accessed like a drawer using hotkeys, allowing you to keep a clean workspace while still having access to all the content that you need. We can also collapse and restore editor tabs to and from the sidebar, maximizing the viewport experience. And you're going to see a lot more of the UI as we get further into this presentation, but we can't wait for you to get your hands on it. ඊළඟට තමයි Metahuman. ඉතින් Metahuman එක නම් අනිවාර්යයෙන්ම ඕගොල්ලෝ අහන්න ඇති. එතකොට ඕගොල්ලෝ බලන්න ඇති මොකද මේ Unreal Engine 5 එකට මේ Metahuman එක මේව කරන්නේ මොකද මේක 4ත් වැඩ කරනවා නේද? ඔව් මේක 4ත් වැඩ කරනවා. හැබැයි Unreal Engine 5 එකත් එක්කම සමගාමී වෙන ෆීචර් එකක් තමයි මේ Metahuman කියලා කියන්නේ. එතකොට මේගොල්ලෝ Unreal Engine 5 එකත් එක්ක මේක පොඩ්ඩක් separate වගේ තිබ්බට මේ Metahuman එකත් ඇත්තටම Unreal Engine 5 එකේම කොටසක් විදිහට සලකන්න පුළුවන්. ඉතින් මේගොල්ලෝ Unreal Engine 5 එකත් එක්ක Metahuman එකේ early access එකක් දීලා තියෙනවා. එතකොට මේ early access එකෙන් දීලා තියෙන එක Unreal Engine 4 5 දෙකටම පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. හැබැයි ඒකේ තියෙන ඒ characters වල complexity එකත් එක්ක Unreal Engine 5 වලින් තමයි ඒ හොඳටම ඒ look එක ගන්න පුළුවන්. මොකද ඒකේ තියෙන polygon count එක ඒ දේවල් එක්ක. එතකොට ඒගොල්ලෝ sign up වෙන්න කියලා දෙනවා Metahuman create early access එකට. ඉතින් ඔයාලට පුළුවන් ඒකේ තියෙනවා pre-made digital human. ඒ කියන්නේ Metahuman එක හරහා මේගොල්ලෝ හදලා තියෙනවා characters 50ක් ඕගොල්ලන්ට පාවිච්චි කරන්න ඕගොල්ලන්ගේ projects වලට. ඒ වගේම තමයි ඔයාටම කියලා Metahuman එකකින් characters හදා ගන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ ඒවා Quixel bridge එක හරහා download කරන්න පුළුවන්. ඉතින් Quixel bridge එක කියන එකත් ඕගොල්ලෝ අනිවාර්යයෙන්ම හොයලා බලන්න දන්නේ නැත්නම් මොකද Quixel bridge එක හරහා ඔයාට mega scans ඊට පස්සේ mixer එකේ assets ඒ ගොඩක් දේවල් ඕගොල්ලන්ට ගන්න පුළුවන්. ඉතින් අපි බලමු Metahuman එකත් මොන වගේ එකක්ද කියලා. ඕගොල්ලෝ තාමත් Metahuman දැකලා නැත්නම්. You create the narrative. I am Metahuman. Initial spark for the Metahuman idea was just the fascination with digital characters in CG. To us, digital humans are something magical even, and infinitely complicated. Metahuman Creator is a cloud stream application that lets anybody create high-fidelity digital characters. What used to take months now takes minutes, and people don't even have to think about all the technical steps that they normally would need to take. We're going after 3 really hard problems, and we're not compromising on any of those. Outright quality that you'd expect in a AAA game for a digital human, making sure that anyone can use this tool, that anyone can create a character in minutes or hours that used to take weeks and months. And all of that has to work at that fidelity with rigged and ready to animate in-engine in real time. This topic previously reserved only for teams with large budgets and with large amount of time, now is accessible to everybody and even to people outside of the industry. It's like really a very robust but very simple to use system, and it's really a joy when you just sit there in front of the tool and you can just like focus yourself on the sheer creativity and you get excited about exploring. The Metahuman Creator uses a library of real scans of people. So when you move the handles around to create a character, you're mixing together these different parts of real people to create something that's still really believable and lifelike and has personality.
But it's not just creating the shape of the face. You can also choose wrinkles applied to the face to make a character look older. But we're not just applying this as a texture onto the face, we also subtly change the geometry of the face at the same time to make sure those wrinkles really match with the shape of the face and just bring the whole thing together into a realistic and believable character. One of the really cool features that you get out of the box with the Metahuman creator is that you're essentially focused on creating the high quality character, but at the same time you get multiple levels of details. We take the hugely detailed strand-based hair and turn that into card-based groom and then into a simple helmet. We take the geometry of the face and make simplified versions of that. We also simplify the materials so that you can use these characters in a crowd or on a range of different devices. It's also creating a new rig for the character which controls how they move, how they emote, and that really brings life to the character. And then there's this other moment when you hit play and it comes to life. And that's really the benefit of being real-time and always generating this fully rigged version of the face, is you hit play and it moves, it's alive. And this person who's come from your imagination that doesn't exist in real life is suddenly there looking at you, smiling at you. That is kind of magical. When you look at Metahuman Creator or things we're doing with Quixel Megascans, the things that are coming in Unreal 5, I think the type of content we're going to see from very small teams and individuals is going to be a massive shift. Metahuman can be your endpoint. It can be the character that goes into your game. But it can also be your starting point where you start creating your own layers on top of what Metahuman provides. I feel that we've accomplished something truly remarkable here by creating these digital characters with which you can empathize. Our whole team spent years designing this database and these rigs, and we're so excited to give this back to the community around the world. ඊට පස්සේ අපිට ගොඩක්ම ඉන්ට්‍රස්ටිං තියෙන අනිත් ෆීචර් එක තමයි මෙටා සවුන්ඩ්ස් කියලා කියන්නේ. එතකොට මෙටා සවුන්ඩ්ස් කියලා කියන්නේ මං හිතන්නේ මම ආසම ෆීචර් එක Unreal Engine 5 එකේ අනිත් ඒවාටත් වඩා සාපේක්ෂව. මොකද Unreal Engine කලින් versions වලදී ගොඩක් වෙලාවට sounds වලට ගොඩාක් ලොකු focus එකක් දාලා තිබ්බේ නැහැ. sound designing ඒ වගේ දේවල් වලට ගොඩාක් ලොකු focus එකක් දාලා තිබ්බේ නැහැ. Unreal Engine වලට ගොඩක්ම තිබ්බේ voice කියන plugin එක. එතකොට Unreal Engine 4 වලට ගොඩක් voice කියන plugin එකෙන් තමයි ගොඩක් එළියට ආපු publish කරපු games වලින් උනත් ඒ audio sounds programming ඒ part එක කරලා තිබ්බේ. හැබැයි එතකොට මේ voice කියන sound audio design කරන software එක නැත්නම් plugin එක අයින්ම කරලා දාන විදිහට මේගොල්ලෝ Unreal Engine 5 එකේදී මෙන්න මේ meta sounds කියන features ටික අරගෙන අවිල්ලා තියෙනවා blueprint driven sound system එකක්. එතකොට මේක introduces a fundamental new way of making audio with meta sounds, a high performance system that offers complete control over audio DSP graph generation of sound sources, letting users manage all aspects of audio rendering to drive next generation procedural audio experiences. ඒ කියන්නේ මේකේ පොඩි sounds clip එකතු කරලා ඒ වලින් ඔයගලන්ට ලොකු sound clip එකක් හදා ගන්න පුළුවන්. ඉතින් අපි ඊළඟට පෙන්වන්න යන example එකකින් ඔයාලට ඒක හොඳටම බලා ගන්න පුළුවන්. ඒක මාරයි. ඒ කියන්නේ Unreal Engine වලට sounds වලට තමයි එහෙම feature එකක් තිබ්බෙම නැත්තේ. මේ normal features ටිකක් විතරයි Unreal Engine වල තිබ්බේ. හැබැයි මේගොල්ලෝ ගොඩාක් sounds පැත්තෙන් games ඇතුළට කරන්න ගොඩාක් වැඩ ටිකක් enable කරලා තියෙනවා මේක ඇතුළේදී. Meta sounds is analogous to a fully programmable material and rendering pipeline, bringing all the benefits of procedural content creation to audio that the material editor brings. The shaders, dynamic data driven assets, the ability to map game parameters to sound playback, huge workflow improvements and much more කියලා ඒගොල්ලෝ දාලා තින්නේ. ඒ කොච්චර ඒගොල්ලෝ එක දේවල් ගෙනල්ලා තියෙනවද කියලා. ඒ වගේම තමයි ඒගොල්ලෝ material editor එකත් එක්ක මේ audio content creation එක connect කරලා තියෙනවා. එතකොට data driven වලින් එතකොට sound කියන part එක game engine එකේ අනිත් programming part, shaders part, ඊට පස්සේ Niagara system ඒ දේවල් එක්ක තව improvement එකක් එක්ක තමයි මේගොල්ලෝ මේ meta sounds කියන එක අරගෙන අවිල්ලා තියෙන්නේ. මේක ගොඩක් programmable කලින් තිබ්බටත් වඩා. ඉතින් මේ meta sounds කියන feature එක අනිවාර්යයෙන්ම මාරම වැදගත් වෙනවා. මොකද මේක තිබ්බෙම නැති අලුත්ම කැලලක්. ඉතින් ඒ නිසා තමයි මම මේ කැලලට ගොඩක්ම කැමති. ඊළඟට අන්තිම feature එක බලන්න කලින් අපි meta sounds එකේ පොඩි preview එකක් බලමු. In Unreal Engine 5, we've completely overhauled the audio engine, centered around meta sounds, a new asset type used for every sound effect in our demo.
Metasounds bring the power and flexibility found in material editors to audio creation, providing fine control for authoring procedural game audio. With full audio synthesis capabilities and a rich audio function library, Metasounds give unprecedented control over sound effects and runtime applications. Using Metasounds, we built the Ancient's laser attack out of a combination of sound samples and synthesized audio. Let's briefly break down how it was set up. Using the stereo mixer, let's isolate and play just the synthesized charge sound. This effect is made by using a handful of sound wave generators and multiple modulation widgets. Now, let's mix back in our sound samples to hear the final result again. Alright, let's take down the Ancient. ඊළඟට අන්තිමටම මේගොල්ලෝ විශේෂම අප්ඩේට් එකක් අරන් ඇවිල්ලා තියෙනවා Unreal Engine 4 එකේ ඉඳලා තිබ්බ Niagara කියන සිස්ටම් එක. එතකොට Niagara සිස්ටම් එක සිමියුලේෂන් පැත්තට ගොඩක් බර කරලා මේගොල්ලෝ ඇඩ්වාන්ස් කරලා තිනවා. එතකොට Niagara කියලා කියන්නේ Unreal Engine එකේ next generation VFX සිස්ටම් එක. එහෙමත් නැත්නම් visual effects. එතකොට Niagara කියන එකෙන් technical artist කෙනෙක්ට මේගොල්ලෝ කියනවා දැන් ability එක තියෙනවා කියලා programmer කෙනෙක්ගේ assistant එක නැතුව ඒ ෆීචර්ස් ඒ දේවල් ගොඩක් දේවල් හදන්න කිසිම ප්‍රශ්නයක් නැතුව ලේසියෙන්. එතකොට මේ Unreal Engine 4 කියන එක කනාගෙත් මේ Niagara system එක තිබ්බා. හැබැයි අර කිව්වා වගේ Niagara simulations part එක ගොඩක් advance වෙලා තියෙනවා. එතකොට Unreal Engine 5 එකේදී මේගොල්ලෝ preview කරනවා මේ Niagara system එක මේගොල්ලෝන්ගේ ඒ කියන්නේ මේ Niagara system එකෙන් පෙන්නපු ලොකුම කෑල්ල තමයි ඒක පෙන්නන ක්‍රීචර්ස්ලා ටිකක්. එතකොට ඒකේ වවුලෝ පොඩි කුරුමිනියෝ ඒ වගේ කට්ටිය මේකේ මේ Niagara system වලින් කරපු සිමියුලේෂන් පාස්. එතකොට ඒක මුලින්ම අපි දැක්ක ගමන් හිතුවේ මේ මොකෙන්ද මේ හදලා තින්නේ මේක නිකන් මේ 3D model වෙනම යනවා එහෙම සිස්ටම් එකක්. එතකොට ඒක ලයිට් එක රියැක්ට් කරනවා. එතකොට ඒ දේවල් ටික ඔක්කොම මේ Niagara particle system එකේ සිමියුලේෂන් part එකෙන් වෙනම AI එක කරහා කන්ට්‍රෝල් කරන විදිහට තමයි මේගොල්ලෝ හදලා තින්නේ. එතකොට ඒ දේවල් කලින් මේ Niagara system වලින් කරන්න ගොඩක් possibility එකක් තිබ්බ දේවල් නෙමෙයි. ඉතින් මේගොල්ලෝ Niagara system එක ගැන සෑහෙන එලියට කියනවා. මොකද මේක සෑහෙන ඇඩ්වාන්ස් දෙයක් දැන් ඕගොල්ලන්ට අපි ඇඩ්වාන්ස් තැනකට අරන් ඇවිල්ලා තියෙනවා කියලා technological innovations වලින්. ඉතින් අපි Niagara system එකේ මොන වගේ දේවල්ද තියෙන්නේ කියලා බලලා ඉමු. Niagara is our next generation visual effects tool. We use it to create all of the kind of visual effects that you would expect to see in a real-time environment, and it's programmable. So users are no longer constrained by a fixed function simulation. They can write their own behaviors to create visual effects that people have never seen before. This has to be the right way. Oftentimes when people think about real-time visual effects, they actually think about compromises. So often we look to things like high-end computer graphics or film, and we see these techniques that always felt out of reach. It always felt like something that would have taken 20 hours of frame to simulate. The vision for Niagara is that we take a much more aggressive leap towards those types of simulations, except that we're being able to simulate them in real-time performant frame rate. There are other ways that Niagara is used in this demo that are a little bit more unexpected and a little bit more revolutionary. For example, creatures, bats, and ambient bugs skittering through the environment. These are actually very complex Niagara simulations that are built on the back of
countless interesting technological innovations. Things like particles directly communicating with each other and understanding their space in the world, solvers and simulators that are actually, averaging their positions and creating flocking behaviors, response to stimulus. These are all actually behaviors that come about through the Niagara visual effects tool, and this is kind of revolutionary for effects. One of the effects that I really love in this demo is the portal that she walks through at the end. And I love it because of the technology that's playing behind the scenes. We actually have this really complicated fluid solver that is driving this cohesive fluidic motion of the particles as they swirl around this portal. They're reactive to the characters, they're colliding with her, and they're reacting to the other particles, they're splashing around. This type of simulation would never have been possible before. right. ඉතින් අපි දැන් තමයි අතරම Unreal Engine 5 එකේ features ටික කතා කරලා ඉවරනේ. ඉතින් ඔයාලට පේනවා ඉතින් Unreal Engine 5 එක කොච්චර ඇඩ්වාන්ස් වෙලාද කියලා. ඉතින් ඔයා මීට කලින් game development කර හිටියා නම් Unreal Engine 4 පාවිච්චි කර හිටියා නම් ඔයාලට මේකේ වටිනාකම Unreal Engine 5 එකේ තියෙන features වල වටිනාකම මම හිතන්නේ ඔයාලට සෑහෙන ලොකුවට පේනවා ඇති. හැබැයි ඔයගොල්ලෝ අලුත් එක්කෙනෙක් නම් ගොඩක් ලොකුවට මේක දැනෙන්නේ නැති වෙයි. මොකද ඔයාලට ඒ දේවල් වල කලින් අපි කොච්චර කට්ටක් කෑවද මේ වගේ දේවල් කලින් තිබ්බ ටෙක්නොලොජි එකත් එක්ක හදාගන්න කියන එක දන්නේ නැති නිසා. ඉතින් ඒ වුණාට කිසිම ප්‍රශ්නයක් නැහැ. කලින් දේවලුත් දැනගන්න ඕනේ අනිවාර්යයෙන්ම. ඒ නිසා තමයි අපි මේ කොච්චර දේවල් අලුතෙන් ආවත් පරණ දේවල් චුට්ටක් අමතක නොකර ඒ දේවලුත් පොඩ්ඩක් ඉගෙන ගන්න ඕනේ. ඔයගොල්ලෝ කොච්චර අලුත් වුණත් ගේම් ඩෙවලොප්මන්ට් වලට පරණ ටෙක්නොලොජිස් උත් දැනගන්න. මොකද එතකොට තමයි නිකන් හරි දැනගත්තම තමයි දැන් තියෙන ටෙක්නොලොජිස් වල අගය තේරෙන්නේ. ඉතින් කොහොම වුණත් මම අන්තිමට මෙන්ෂන් කරන්න කියලා හිතුවා මෙන්න මේ දේ. මේක මේගොල්ලන්ගේ නිවුස් වල වෙනම තිබ්බේ නැහැ Unreal Engine 5 එකට කනෙක්ට් කරලා. හැබැයි Epic එකකින් online services මේගොල්ලෝ වෙනම අරන් ඇවිල්ලා තියෙනවා. එතකොට Epic online services කියලා මේගොල්ලෝ free SDK එකක් දෙනවා මේ Epic ලගේ Fortnite කියන සිස්ටම් එක හරහා. එතකොට ඕගොල්ලන්ගේ මල්ටිප්ලේයර් ගේම්ස් හදනවා නම් ක්‍රොස් ප්ලැට්ෆෝම් ගේම්ස් හදනවා නම් මැච් මේකින් ෆ්‍රෙන්ඩ් ලිස්ට් හදනවා ලීඩර් බෝඩ්ස් හදනවා අචීව්මන්ට්ස් ඒ Windows macOS PlayStation Xbox ඒ හැම එකටම බලපාන විදිහට ක්‍රොස් ප්ලැට්ෆෝම් මල්ටිප්ලේයර් ගේම්ස් හදන්න මේක මේගොල්ලෝ දීලා තියෙනවා මේ ඔන්ලයින් සර්විසස්. එතකොට මල්ටිප්ලේයර් විදිහට ගේම්ස් හදනකොට මේ ඔන්ලයින් සිස්ටම්ස් ඉස්සර තිබ්බේ නැහැ Epic Games එක ඇතුලේ. ඒවා ගොඩක් වෙලාවට වෙන සර්වර්ස් දාරගෙන ඊට පස්සේ වෙන සර්විසස් බේස් විදිහට තමයි කරගන්න ඕන වෙලා තිබ්බේ. ගොඩක් වෙලාවට Steam එක පාවිච්චි කරන්න වෙනවා, Steam servers පාවිච්චි කරන්න වෙනවා. එහෙමත් නැත්නම් වෙනම dedicated servers පාවිච්චි කරන්න වෙනවා. හැබැයි මේගොල්ලන්ගේ Epic online service එක හරහා මේගොල්ලෝ ගොඩක් දේවල් ඇඩ් කරලා තියෙනවා මේ Fortnite එකේ. ඒගොල්ලන්ගේ තියෙන features ඒගොල්ලෝ හදපු ඒ codes වලින්ම creators ලට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් වෙන විදිහටම. ඒ වගේම තමයි ඒගොල්ලෝ anti cheat system එකක් සහ voice chat system එකක් ඇඩ් කරලා තියෙනවා 2021 දී. ඉතින් ඒවා Unreal Engine 5 එකට ඕගොල්ලන්ට ඉක්මනින්ම ගන්න පුළුවන් වෙයි. මම හිතන්නේ දැනට ඕගොල්ලන්ට ඒක Unreal Engine 4 එකකින් තමයි ටෙස්ට් කරන්න ඕනේ. මම හිතන්නේ Unreal Engine 5 එකට සමහර විට compatible ඇති. මට ඒක හරියටම බලන්න බැරි වුණා. ඉතින් මේ anti cheat system එක කියලා කියන්නේ වෙන කවුරු හරි cheating system එකක් කරා ඔයාගේ multiplayer එකේ code එක වෙනස් කරලා ඒකෙන් rewards ගන්න බලන් ඉන්නවා නම් ඒ system එකට ඒගොල්ලෝ තිත්ත තියෙනවා මේ anti cheat system එකෙන්. ඒ වගේම තමයි in game voice chat එකක් ඕගොල්ලන්ට දැන් ලේසියෙන් add කරන්න පුළුවන් custom ඕගොල්ලෝම develop කර ඉන්න. Gamers online. Select map. Allocate teams. Initiate anti-cheat. ඉතින්
ඕගොල්ලන්ට ගොඩක්ම ඕගොල්ලන්ගේ මේ එන ටෙක්නොලොජීස් එක්ක ඕගොල්ලන්ට ඇත්තටම හම්බෙන දේ තමයි ඔයාලගේ ගේම් එකට unnecessary කාලයක් වැය කරන්න ඕනේ නැහැ තව කෙනෙක් හදපු ටෙක්නොලොජි එකකට. එතකොට ඔයා කරන්න තියෙන්නේ ඔයාගේ ගේම් එකේ ආටිස්ටික් ෆීලිං එක ඒ ගේම් එකේ ගේම් ඩිසයින් එකට ඔයාලට සෑහෙන ફોකස් කරන්න පුළුවන් මේ හැමදේම ටෙක්නොලොජිකල් වයිස් ඕගොල්ලන්ට මේ Unreal Engine එකෙන් සහ Epic Games එකෙන් ඕගොල්ලන්ට free of charge දෙන නිසා පාවිච්චි කරන්න. ඉතින් අපි ඕගොල්ලන්ගේ ඉස්සරහා ගේම් ඩෙවලොප්මන්ට් career එකට good luck කියන ගමන්ම Unreal Engine 5 මේවත් එක්කම පාවිච්චි කරලා අපි දැන් වීඩියෝ එක ඉවර කරන්නයි යන්නේ. ඉතින් ඔයාලට මෙතන බලා ගන්න පුළුවන් අපේ දැනට ඇවිල්ලා තියෙන රිලීස් වෙලා තියෙන තව වීඩියෝස්. ඉතින් ඔයගොල්ලන්ගේ යාළුවන්ටත් අපේ අලුත් channel එක share කරන්න අමතක කරන්න එපා. අපි ගොඩක් දේවල් ඔයගොල්ලන්ට අරගෙන ඉන්නවා ගොඩක් දැනුම මේ අලුත් channel එක හරහා වීඩියෝ ගේම් පැත්තටම. ඉතින් ඔයගොල්ලන්ට සුබ දවසක්. අපි ඊළඟ වීඩියෝ එකෙන් හම්බෙමු.